Ukhona lenkosi nani sekube njalo ke bazalwane hambani kakuhle asiphakamisela izandla samkeleni insikelelo sijongene eMpumalanga fela Nkosi yethu Yesu Kristu bathando lakho ba ubudlelwano moya ingcwele wangababa ungaphumula kwenhlangano phuma bona baphuma ebalamuleni mina kwendleleni sala bazakusala bafukama ngegama lika Jesu Nazarethe haleluya amen akwandeni sabonana nglovini amen haleluya Gospel Hallelujah. Amen. Now, Shaya, you're scoop again with the spots.